ikâyede men böyle mücizeviy bir nelerni, usullarnı qullanıp, masal şekilinde halqımıznıñ şimdiki hayatında olğan bazı bir meselelerni tiyip keçkendayin oldım. Bu em til meselesi, em mına bu şimdiki globalizatsiya zamanında insan, halq, millet, bir de bir millet özüni bir coyğandayın ola bazıda. Yerlerni tayin etüvimizde nasıl printsiplerge baqıldı, özüñiz bilesiz, o, bediyligine, obraznıñ açuvına, açıverine, mevzusına, eñ esası bediyetligine, çünki ikâye bediy olmaq kerek. Oqumaq kerek. Nasıl yazacaq olasıñ, bir tema taptıñızmı, baqıñ, başqaları nasıl yazalar. Nasıl yazalar, nasıl qoyalar temasını, nasıl köstereler, onı ne qadar ziyade mına böyle oqup baqsañız, o qadar soñ özüñiz yazarsıñız. Qırımtatar yazıcı degen unvanını mına böyle yüksekke kötermege istesek, ebette, er bir qoluna qalem alğan icatkâr eñ evelâ öz üstünen çalışmaq kerek ve halqnen bağlanmaq kerek. İkâyelerniñ mevzusı serbest. Degeni kibi, lâkin bütün bizim iştirakçilerimizde, elbette ki, til meselesi, Vatan asretligi meselesi, mevzusı ziyade meraqlandırğanı körünip otura. Elbette ki, belki başqa cumhuriyetlerge baqqanda bizim iştirakçilerimiz azcadır, olğanı olacağı doquz adam, lâkin men bellesem, bizim Qırımımıznıñ şimdiki vaziyeti, halqımıznıñ vaziyeti ve tilimizniñ vaziyetini noqtai nazarından bu da az raqam degil.